Уӕ райсом хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Уӕ райсом хорз. Абон у кӕфты мӕйы дун ӕстӕм бон дыццӕг. Фӕззӕг йӕ фӕндагыл дарддӕр уайы. Алина, Ой. Фӕлӕ ма рӕстӕг куыд тагъд агӕпп кодта, уымӕ акӕс. Мӕйы кӕрон дӕр та ӕрхӕццӕ ӕмӕ афтӕмӕй тагъд ног азы къӕсӕрыл ӕрлӕудзыстӕм. Ага, раст дӕ. Бирӕ нал хъӕуы. Дыууӕ мӕйӕ чысыл фылдӕр. Нӕ, рагацау дын фадат ис лӕвӕрддӕр ахъуыды кӕнын. Хӕдӕгай. Цы фехъуыстон, уый зоныс? Ӕмӕ? Зӕгъгӕ, Япони, дам, Иу кондитер йӕ фыртӕн балӕвар кодта хӕдтулгӕ, бензины бӕсты дам дзы карамель ныккодта. Карамель зӕгъыс? Бахатыр кӕс, мӕ тынг бацин кодта уыцы лӕппу карамелыл. Ахӕм хӕрзад лӕвар у. Нӕ зонын, нӕ зонын, фӕлӕ тынг чи бацин кодта йӕ лӕварыл, уый дын зӕгъдзынӕн. Рагзаманты иу персайнаг сих йӕ визирӕн балӕвар кодта, тӕхын чи зыдта, ахӕм гауыз. Уый уыд нырыккон вертолеты прототип. Уый дын, уый дын лӕвар, фӕлӕ цыма бынтон ӕцӕг хабар нӕу, афтӕ мӕм кӕсы, Арсен. Уӕдӕй нӕ лӕварӕй та, Алинӕ, цы зӕгъдзынӕ? Дыууӕнӕм ӕнусы райдиан иу хъӕздыг америкаг сылгоймаг йӕ цардӕмбалӕн балӕвар кодта дӕлдондзӕуӕг нау. Куыд фыстой, афтӕмӕй доны йӕ бон нылленкӕн уыди 100 метры. Уый та дын ӕмкъаймӕ уарзондзинад. Ахӕм ӕнкъарӕнты нысан у, нӕхи горӕты цы хъуыддаг ӕрцыд, уый дӕр. Ацы боны алы рӕстӕджыты кӕм цы рцыд, уый тыххӕй дӕр радзурӕм. 2002 азы дыууын ӕстӕм октябрь снысан кодтой анимацион кинонывты ӕппӕтадӕмон боныл. Алинӕ, дӕуӕн дӕ уарзондӕр мультипликацион ныв цавӕр у? Ӕз дын ӕй зӕгъдзынӕн, ӕз уарзын. Советон Цӕдисы цы мультипликацион нывтӕ истой, уыдон иууылдӕр. Ӕнӕуый та мӕмӕ гӕсгӕ тынг ахадгӕ сты кӕстӕртӕн мультиктӕ. Сӕ миддунейы сын бирӕ миниуджытӕ гуырын кӕнынц. Уыимӕ разы дӕн. Ӕз-иу сабийӕ, зӕгъӕм, ну погодимӕ куы кастӕн, уӕд-иу хъуыды кодтон, ацы дыууӕ лымӕнӕй цӕуылнӕ цӕрынц, кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ, цӕмӕн хыл кӕнынц. Уый ма ахуыр кодта Алинӕ ӕмгардзинадыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ та уымӕй фылдӕр кӕстӕртӕ ахуыр кӕнынц аргъӕуттӕ кӕнӕ хорз хистӕртӕ. Дӕ хъуыдытӕ дын бамбӕрстон. Нӕ абоны дзуринагмӕ тынг хӕстӕг у. 2009 азӕй нырмӕ ацы бон фӕбӕрӕг кӕнынц нанатӕ ӕмӕ дадаты бон. Фӕрӕвдз кӕнӕм нӕ уазӕгмӕ, Алинӕ. Фӕрӕвдз кӕнӕм ӕмӕ йын раарфӕ кӕнӕм. Арсен, мӕнӕ телеуынадмӕ кӕстӕн зӕгъӕм, абон нӕ студийы уазӕг райсомӕй кӕй у, Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕ дӕ райсом хорз, Хадыхъаты Алла. Дӕ райсом хорз, Алла. Райсом хорз, Арсен ӕмӕ Алинӕ. Дӕ райсом хорз, бузныг абон нӕм кӕй саккаг кодтай. Цымыдис ныхас равзӕрстам, цӕмӕй нӕ зынаргъ уазӕгмӕ фӕдзурӕм, уымӕн ӕмӕ дыккаг хайӕ базондзыстут нӕ телеуынадмӕ кӕсты сӕрмагондӕй Аллӕмӕ цӕмӕ фӕдзырдтам ацы темӕ. Фӕлӕ уал фыццаг хайы аныхас кӕнӕм нӕ Абон... Мӕнмӕ гӕсгӕ, Алинӕ, нӕ равдыст абон тынг цымыдисаг рауайдзӕн. Тынг дзурыс. Бузныг, бузныг. Ӕз хизын уыцы. Хъуамӕ дыккаг хаймӕ банхъӕлмӕ кӕсой, нӕ дӕттинадмӕ кӕсын. Ӕнхъӕлмӕ, тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Фӕлӕ уал нӕ уазӕгӕй райдайӕм. Кӕд йӕхи хорз равдиса уӕд абон. Хорз уыдзӕн мӕнмӕ гӕсгӕ. Мах абон сӕрмагондӕй ныхас кӕнӕм нана ӕмӕ дадаты тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ ахӕм бӕрӕгбон дӕр ис, ӕмӕ махӕн тынг зынаргъ у нӕ. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, Фыццаджыдӕр афтӕ афӕрсӕм, дӕ райсом, зӕгъгӕ, куыд райдайыс? Арсен, уыцы фарстайы райдайӕм уал. Нӕмӕнг райдайӕм уыцы фарстайы. Уый тынг хорз фарста у мӕнмӕ гӕсгӕ. Уӕлдайдӕр курдиатджын адӕймаг, аивады чи Уӕлдайдӕр ахӕм адӕймаг. Ӕвӕццӕгӕн ма бирӕ хабӕрттӕ вӕййы. Куыд райдайыс дӕ райсом ды? Райсомӕй сыст уарзын, райсомӕй раджы стын. Уый тыххӕй мӕ афтӕ сахуыр дӕн. Мӕ мад мӕм фыддӕр раджы адысты. Ӕвӕццӕгӕн, уыдонӕй ахастон йӕ миниуӕг. Мӕ раджы куы сыстын, уӕд мын вӕййы бирӕ хъуыддӕгтӕ вӕййы мӕ фӕфӕнды мӕ музыкӕ дӕр афыссын, кӕмӕндӕр, мӕхицӕн дӕр. Стӕй уӕд уыцы сахат куы ацӕуы, уӕд мӕхи цӕттӕ кӕнын райдайын куыстмӕ, ӕддӕмӕ адӕмы уӕлхъус куыд ӕрлӕууон. Ер алы кӕдӕй хъӕбул-хъӕбул фӕзындис, уӕдӕй та дӕ райсом куыд аивта? Хер Арсен зоны, сӕ Мӕскуыйы вӕййынц Тамилӕйтӕ уый, ӕмӕ хъӕбул Мӕскуымӕ смой кодта. Фӕлӕ ӕртӕккӕ дыууӕ мӕйы сты ам, нӕхъӕн бинонтӕй. Хёсы райсом вӕййы, афтӕ мӕ райхъал кӕны фондз сахатыл. Фондз сахатыл ӕрбатӕхы мӕнмӕ баба, баба, баба мӕ хоны. Баба ӕрмӕстӕй фӕнды мемӕ, хуыссын дӕр ӕй мӕ фӕнды мемӕ, хӕринаг дӕр ын хъуамӕ ӕз скӕнон, холодильникы дуар бакӕн, мӕм радзуры, сказка уал радзуры, дед бил, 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 не разбил, уыцы сказка уарзы, ома ӕйчыты райсоммӕ мын скӕн хӕринаг, хъайла, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр дӕ конд хӕринаг уарзы райсом? Райсомӕй матер йӕ фӕдыл куы рацӕуы, уӕд афтӕ фӕкӕны, иди, мама, иди, уйди, мама, афтӕ кӕны. О, гъер ӕнӕм иу гӕды ныхас дӕр нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ фӕллайгӕ дӕр адӕймаг куыннӕ кӕны. Мӕн дӕр фӕфӕнды, цӕмӕй мад сыста ӕмӕ йын уый бахӕрын кӕна. Фӕлӕ йӕ нӕ фӕнды уый, цӕмӕй йын уый хӕрын кӕна. Тынг ӕнувыд у йӕ бабуйыл, стӕй йӕ дедуйыл дӕр афтӕ. Уӕд мӕнмӕ тӕхдзӕни, мӕ дедумӕ дӕр хъӕр кӕндзӕнис, уый дӕр цӕмӕй рацӕуа, цӕмӕй йыл алчидӕр узӕла, уый йӕ фӕфӕнды. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый дӕр хорз нӕу, уый тыххӕй ма уӕд сывӕллон гыццыл йед вӕййы, къулбадӕг арӕзт фӕкӕны. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нырма у тынг гыццыл, дыууӕ азы мыл цыппар мӕй цӕуы. Фӕлӕ у тынг бирӕ цыдӕртӕ зоны, ӕмбаргӕ сывӕллон у, тынг ӕмбаргӕ сывӕллон. Аллӕ, дӕхӕдӕг хъуыды кӕныс дӕ дада, дӕ нанайы? Арсен, хъуыды сӕ кӕнын, фӕлӕ афтӕ зӕгъон, сайгӕ дӕр куыд хъуамӕ кӕнон, ӕмӕ сӕ разы бадтӕн, мӕ мын аргъӕуттӕ кастысты, ӕмӕ мӕ кӕдӕмдӕр хуыдтой, мӕнӕ мӕ иу акодтой, уыдон нал хъуыды кӕнын. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ мӕ ныййарджытӕ, ӕз куы райгуырдтӕн, уӕд мӕ мадыл цыдис 28 азы. Мӕ фыд та уыди уымӕй хистӕр. Уыдтӕн цыппӕрӕм сывӕллон. Мӕ афтӕ рауади мӕ райгуырдтӕн. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уымӕ гӕсгӕ мӕ фыды фыд фӕцардис дӕсмӕ цыппарыссӕдз азы. Мӕ фыды фыд-иу йӕ пенси куы райста, уӕд-иу цыппар уыдыстӕм, дыууӕ хойы мӕ дыууӕ фсымӕры уыдыстӕм. Ӕфсымӕр ма мын ис, бирӕ цӕрӕд, фӕлӕ мӕ иу хистӕр ӕфсымӕрӕн радта фондз туманы. Хойӕн-иу радта цыппар туманы, иннӕ фсымӕрӕн-иу радта ӕртӕ туманы, мӕнӕн та-иу радта гыццыл мӕгуыр сом. Ӕппӕты мӕ О, афтӕ мын уый тыххӕй мӕ гыццылтӕ мӕ афтӕ ӕмбӕрста мӕ ӕз нӕ хъуыды кӕнын, нӕ бахъуыды кӕндзынӕн. Мӕ иу цыдӕр мелочь Димам нихой радта, ӕмӕ дӕр ацу, зӕгъгӕ. Туман, туман, да. Туман нын фаг у, зӕгъгӕ. Хъуыды кодтай? Ой, тынг бахъуыды кодтон. Ӕхсӕз азы мыл цыдис. Ӕхсӕз азы уыд. Арсен, ды хъуыды кӕныс дӕ нана дадайы? Цӕуылнӕ сӕ хъуыды кӕнын? Дӕуӕн дӕр тумантӕ лӕвар. Арсен ӕрыгон курдиатджын лӕппу. Мӕ уый куыннӕ хъуамӕ хъуыды кӕна? Хъуыды кӕнын. Радтой дын иу туман? Ӕвӕрдта. Туман, уӕдӕ нӕ дӕтты. Арсенӕн мӕ йӕ мадмӕ йӕ фыдтӕ, йӕ мад дӕр у тынг ӕрыгон, тынг. Кӕд ма мах нанамӕ дадаты кой кӕнӕм, афтӕ зӕгъыс ӕмӕ ды сӕ нӕ хъуыды кӕныс, нӕ? Гъер мын афтӕ радзурон, зӕгъгӕ, куыд ын ӕй зӕгъын, мӕм нӕ аргъӕуттӕ кастысты, дуканимӕ мӕ кодтой. Уыдӕттӕ нӕ хъуыды кӕнын ӕппындӕр. Уый тыххӕй мӕ, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл уыдтӕн мӕхӕдӕг дӕр нырма уӕд. Мӕ хӕлӕг нӕ кодтай, зӕгъӕм, хӕлӕг кодтон. Тынг хӕлӕг-иу кодтон, мӕн-иу афтӕ ӕдде куы бадтысты. Мӕныл та иу 15 аз куы цыди, уӕд-иу бахӕлӕг кодтон, кысма цы дзӕбӕх хъазынц сӕ бабутимӕ, сӕ дедутимӕ, уый. Куыд ӕнувыд сты, о, сӕ хъӕбулы хъӕбултыл. Уӕвгӕ, Арсен, рӕстӕг ма нын уыдзӕн, цӕмӕй дыккаг хай дӕр мах аныхас кӕнӕм, нӕ? Фӕлӕ ныртӕккӕ мах дзурӕм, ома, куыд ды куыд нана, афтӕ ӕрбацыдтӕ абон дӕ кӕстӕр дын интернеты тыгъдад иууылдӕр фенынц, ӕмӕ дыккаг хай зӕрдӕ дарӕм, ныртӕккӕ йӕ не вдӕлы. Уже тынг хизын уыцы дыккаг хай. Цыма куыд уыдзӕн нӕ фембӕлд? Ӕз та мӕт кӕнын, уый тыххӕй мӕ сывӕллон ахӕм у, ӕмӕ вӕййы мӕ абон тынг зӕрдӕргъӕвд вӕййы. Алы адӕймагӕн дӕр вӕййы цыдӕр бӕллицтӕ. Ды куыд аивадон адӕймаг, дӕумӕ цавӕр бӕллицтӕ ис? Гъер мӕнӕн мӕ бӕллицтӕ ахӕм сты, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй фыццаджы-фыццагдӕр Ирыстоны адӕм, адӕм уой ӕнӕниз мӕ ӕнӕмаст, мӕ хӕст тагъддӕр фӕуа. Дыккаджы та мӕ фӕнды, цӕмӕй бинонтӕ фылдӕр кӕй уарзын, фылдӕр мӕ чи уарзы, уыдон дӕр уой ӕнӕниз мӕ ӕнӕмаст. Стӕй та мӕ уӕд фӕнды, цӕмӕй цот дзӕбӕх уой, амонд ссарой, хъӕбулы хъӕбултӕ дзӕбӕх уой. Мӕнӕн та мӕ бон цас уа, уыйбӕрц, ӕвӕццӕгӕн, чидӕр мын афтӕ зӕгъы, дӕ цот, дам, стынджыр сты, мӕ, дам, ӕвӕццӕгӕн, кусгӕ нал кӕндзынӕ. Фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ аивад дӕр гыццыл бакусон, цӕмӕй мӕ уарзон адӕмӕн дӕр ма балӕггад кӕнон. Хой мӕ тынг фӕнды. Уӕвгӕ кӕд мӕ бӕллицты кой ракодта Арсен, нӕ уӕд афтӕ, ома бӕллиц куыд адӕймаг, уӕдӕ куыд аивадон архайӕг та, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ныртӕккӕ цӕуылдӕр хъуыды кӕныс, нӕ? Цыдӕр ис дӕ плӕнттӕ, афтӕ зӕгъӕм, нӕ? Алкӕддӕр ды адӕмы зӕрдӕтӕ барухс кӕныс, концерттӕ дӕр скӕнынц. Фенӕм сӕ нӕхӕдӕг дӕр, цас адӕм ӕрбацӕуынц ӕмӕ куыд фӕцин кӕнынц, нӕ? Бузныг, Герман изӕры дӕр Алагиры ис концерт, сольный концерт. Концерттӕ дӕр вӕййы, уарзын мӕ куыст ӕмӕ архайын, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕнӕм. Науи афтӕ фехъусын арӕх мӕ районты дӕр скӕныс концерттӕ. Уыдон дын ахсджиаг вӕййынц, цӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕ кӕцыдӕр районтӕй сӕ бон, зӕгъӕм, мӕ фадӕттӕ нӕ амон, цӕмӕй ссӕуой горӕтмӕ, ууыл дӕр фӕхъуыды кӕныс, ӕвӕццӕгӕн, мӕ фӕкӕныс. Гъер, ӕцӕг куы зӕгъон, уӕд гӕдыныхас нӕ уыдзынӕн. Горӕты концерт дӕр хорз у, фӕлӕ мӕ фӕфӕнды, цӕмӕй хъӕуы адӕм дӕр ма рох кӕной, цӕмӕй мӕ уыдон дӕр, уыдонӕй дӕр мӕ бирӕтӕ уарзынц ӕмӕ мӕ фӕфӕнды, цӕмӕй сын сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕнон. Уый мӕ тынг фӕфӕнды. Мӕнӕ мӕм ӕрӕджы уыдис Алагиры концерт ӕмӕ тынг куыд ӕрвылхатт дӕр мӕм гӕсгӕ адӕм афтӕ уый адӕм уый адӕм адӕм зӕгъдзысты, фӕлӕ мӕнӕн мӕ бон цы вӕййы, ууыл тынг бацархайын. Уӕдӕ проекты тыххӕй куы зӕгъӕм, уӕд та ног проекты дын исты уыдзӕн? Проект мӕм ис, о, иу проект мӕм ис, зӕронд проект у, фӕлӕ тагъд хъуамӕ ногӕй рацӕуа мӕн афтӕ адӕмы размӕ ӕмӕ йӕ ды дӕр дзы уыдзынӕ Арсены проекты. О, о, дӕу дӕр фӕхондзыстӕм, Алина. Ага, о, ды афтӕ тынг уарзын. Ой, тынг хорз. Уый хорз хабӕрттӕ райсом. Мама куыд Нырма нӕ дзурдзынӕн йӕ ном цы у, уый, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕнис. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм мах зӕрдиагӕй. Алы проекты тыххӕй ӕнӕуи нӕ загътон, ацы аз дын у юбилейон аз, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй. О, Арсен, Мӕ дын иу хатт дӕр ма арфӕ кӕнӕм. Бузныг, стыр бузныг. Дарддӕр дӕ хъуыдыйы цы уыдзӕн, цӕмӕй ма цы ма нын равдисдзынӕ ахӕм диссагӕй? Бузныг, Арсен, дӕ фарстайӕн. О, ацы аз мын юбилейон аз у. Апрелы мӕйы скодтон дыууӕ концерты уӕртӕ университеты галуаны. Тынг зӕрдӕрухс уыдтӕн уыцы юбилейтӕй. Фӕлӕ ма мӕ, ӕвӕццӕгӕн, юбилей куы фӕуа, уӕд та ног проектыл хъуыды кӕндзыстӕм Арсен, мӕ та архайдзыстӕм, размӕ цӕудзыстӕм. Нӕ дӕ къухы Нӕ мӕ фӕнды зӕронд кӕнын, Арсен. Мӕмӕ гӕсгӕ фехъуыстам цыдӕр мыртӕ ӕмӕ дыккаг хаймӕ цӕттӕ кӕнӕм, фӕлӕ уал цалмӕ дыккаг хаймӕ цӕттӕ кӕнӕм, нӕ? Йӕ дарӕс цалмӕ аива нӕ кӕстӕр, ма къӕпп кӕнут рекламӕмӕ, бакӕсут дыккаг хай ӕмбӕлдзыстӕм. Раздӕр-иу адӕмон уырнынадмӕ гӕсгӕ дыууын ӕстӕм октябрыл арвыл адӕм кӕд сырх мигътӕ федтой, уӕд-иу ӕй зыдтой, иннӕмӕй къӕвдаджын кӕй ахӕсдзӕн. Мигътӕ, зӕгъгӕ, сӕхи хуссарӕй ӕруагътой, уӕд ӕнхъӕлмӕ кӕс тыхдымгӕ ӕмӕ ӕвзӕр боны ахастмӕ. Кӕнӕ та иугӕр быдыры кӕнӕ хъӕдты зокъотӕ фӕзындысты, уӕд зымӕджы мит бынтон раджы не руардзӕн. Мӕнӕн та-иу мӕ нана афтӕ бакодта, изӕры ас сахаты размӕ уасӕг ныууасыд, зӕгъгӕ, уӕд къӕвдайӕн ӕнӕрауаргӕ нӕй. Арсен, цымӕ цал хатты байхъуыстай уасӕджы зарынмӕ ӕмӕ цал хатты рацыд къӕвда, зӕгъай? Алинӕ, иунӕг хатт дӕр нӕ. Махӕн нӕ уасджытӕ уыцы афон къӕвдайы фидиуджытӕ нӕ уыдысты. Фынӕй нын-иу кодтой, Алинӕ. Афтӕ уӕд горӕты та уасӕг уӕвгӕ дӕр не ссардзынӕ, раст зӕгъгӕ. Нӕ хъӕуккаг кӕсджытӕм сидӕм, изӕрдалынгты ма-иу уӕ уасджытӕм лӕмбынӕгдӕр байхъусут, цымӕ райсомы боныхъӕдӕй цы зӕгъдзысты, фӕцӕйдзырдтон, цы суасдзысты, цы ныууасдзысты. Алина, цӕй ма цалынмӕ адӕм сӕ уазджыты кой кӕнут, ма мах нӕ уазӕджы кой бакӕнӕм. О, цалынмӕ хъусой, кӕд ныууасдзысты, афтӕ дарддӕр афӕрсӕм нӕ уазӕджы. Мах уӕд нӕ ныхас дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм, куыд загътам, афтӕмӕй ис ма нӕм иу уазӕг. Иу чысыл уазӕг. Чысыл уазӕг, Амелия. Амелия, привет! Здравствуйте, скажи, Амелечка. Ӕрбаци уарзон нана, алло, цы дзӕбӕх фидаутӕ, афтӕ мын интернеты куыд вӕййы раст, афтӕ дӕр. Фӕлӕ уал Амелияйы гыццыл уӕртӕ йӕ къафеттыл. Узӕлы йӕ йӕ къафетыл фӕци. Мӕ уадзӕм нӕ мӕ халӕй ма ныхас кӕнӕм. Алы зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй. Ныртӕккӕ дӕ кӕстӕримӕ ардӕм ӕрбауади, куыд бамбӕрстам, афтӕ цыдӕр равдыст уыди, нӕ? Мадзал архайдта. Цӕуы садикмӕ ӕмӕ сын абон уыди сӕ фыццаг бӕрӕгбон. Фӕззӕджы бон, фӕззӕджы бон кодтой абон. Ну, аивад мӕм хицу нӕ кӕстӕр. О, тынг уарзы аивад, тынг уарзы. Цы къабайыл уымӕ нӕ кӕсыс? Бакӕс-ма. Принцесса. Туфли, къаба. Йӕхи бацӕттӕ кодта, уӕдӕ эфирмӕ афтӕ фӕцӕуынц адӕм. Чысылӕй дӕр, уӕдӕ йӕ туг дӕр бӕрӕг у кӕмӕй у. Ӕнӕмӕнг афтӕ у цӕгӕй дӕр. Цы дзуры, цы? Дзуры. Дон федта уӕртӕ дон. Кӕс-ма, цы рӕсугъд дон дзы цӕуы, нӕ, Амелия? Мама. Это кто же? Видишь? Арсен. Это кто? Алина. Алина, А ты кто? Арсен. Ну скажи. Дӕ ном цы хуыйны? Дӕ ном Как куыд тебя хуыйны? зовут? Нырма Как уымӕ тебя зовут? цӕттӕ номмӕ гӕсгӕ. Фӕстӕдӕр дам, мӕн дам не вдӕлзы ахӕрон. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Алана, уый Ой, как. Ӕрмӕ куы бамбӕрстаиккам. О, Цы дзуры, уый дӕр ма нын зӕгъ, куы йӕ бамбариккам. Уӕртӕ дам ма кӕс, цы диссӕгтӕм кӕсын, уымӕ. Арсен, цалынмӕ нӕ гыццыл хуры тын йӕ къафеттӕ ахӕра, уӕдмӕ ма иу видеомӕ бакӕсӕм. Нӕ, куыд вӕййы сценӕйыл йӕ зынаргъ нанайы ма фенӕм ӕй. Алла Пятикова, Алла Кокоева, образцовый ансамбль танца. Алинӕ, цы цымыдисаг ӕрмӕгмӕ бакастыстӕм, ӕз ма мӕхӕдӕг интернеты онг дӕр цалдӕр хатты федтон, мен цалдӕр хатты бакастӕн. Лайктӕ сывӕрдтай? Ӕнӕмӕнг сывӕрдтон. Лайки, лайки. Ӕз дӕр-иу авӕрдтон ахӕм чысыл саби. Фӕлӕ ӕртӕккӕ нӕ чысыл уазӕг уалмӕ гӕсгӕ ацыди нӕ телеуынады къуымтӕм ӕрзила, ӕркӕса, цы хабӕрттӕ дзы и, уымӕ. Зонгӕ кӕна. Ӕвӕццӕгӕн зӕгъы, ер сымахимӕ цы бадон, цом мӕ адӕмы фенон. Уӕртӕ ӕркӕсон, чи куса, цы сты, куыд сты. Ӕртӕккӕ сӕм хъуамӕ ӕркӕса дзӕбӕх. Гӕдӕн ис ма чысыл фӕстӕдӕр фӕзындзӕн, фӕлӕ нӕ ныхас дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ер афхӕм ӕнувыд кӕй стут, нӕ? Ӕнӕмӕнг дӕ кӕй уарзы, ууыл мах дызӕрдыг ничи кӕнӕм. Ӕппындӕр нӕ кӕнӕм. Тынг мӕ уарзы цӕгӕй дӕр. Раст ӕй бамбӕрстат, фӕлӕ йе сывӕллон куыд у, йӕхӕдӕг ӕмбарут. Абон вӕййы ирд цӕсгом, фондз минуты фӕстӕ цӕссыг калы, стӕй та уӕд худын байдайы. Аллахирдӕм мӕнӕ сценӕмӕ куы рацыди, уӕд дӕ зӕрдӕйы цы нкъарӕнтӕ уыдис, куыд нана? Арсен, ӕз ӕй ӕз не нхъӕлдтон, мах афтӕ ӕнхъӕлдтам, мӕ фӕтӕрсдзӕнис, мӕнӕ цӕгъдын куы райдайа адӕймаг, куыддӕр хъӕр нӕ вӕййы, мӕ хъӕрӕй фӕтӕрсдзӕн. Ай хъӕрӕй нӕ фӕтарстис, фӕлӕ ма ноджы мӕнмӕ йӕхи тырныдта сценӕмӕ. Ӕмӕ ӕз куы федтон, уӕд тынг, тынг мӕм цымыдисаг фӕкастис. Ацы сывӕллон зӕгъын куы ницӕмӕй тӕрсы, ортӕ ма зӕгъын кӕд Алы зӕгъ-ма мын гъер афтӕ аивадимӕ ӕмхиц кӕй у, ой, куыд дӕм кӕсы, ды йын ӕй бауарзын кодта ӕви йӕхӕдӕг? Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕ ӕрдзӕй дӕр рахӕссы, фӕлӕ йӕ мад, мӕ хъӕбул Тамила, Уый дӕр фӕци авд азы музыкалон скъола, у фортепианное отделение фӕци, стӕй йӕхи цӕттӕ кодта консерваторимӕ. Бӕрзонддӕр Мӕскуымӕ йӕ фӕндыди ацӕуын, мӕ уырдӕм хъуамӕ бахаудтаид консерваторимӕ, фӕлӕ йӕ ахуыргӕнӕг уыди Неля Ильинична, амардис, хъыгагӕн, ӕмӕ уӕд йӕ пълӕнттӕ аивта ӕмӕ бахаудта академимӕ Мӕскуыйы. Фӕлӕ йӕ аивад нӕ уагъта ӕппындӕр. Мӕскуыйы ма сывӕллӕтты дӕр ахуыр кодта. Уарзы, у хорз пианисткӕ, сӕфты зӕгъдзынӕн йӕ мад. Ӕвӕццӕгӕн, гуыбынӕй рахӕсгӕ дӕр у. Туг. О, туг. Туг дӕр у. Алла, дӕ фӕндид ӕмӕ дӕ хъӕбулы хъӕбул дӕ фӕндагыл ацӕуа? Арсен, дӕхӕдӕг ӕй зоныс, аивады хъуамӕ адӕймаг бӕрзӕндтӕм схиза, ӕмӕ уый тынг зын у ӕртӕккӕйы царды мидӕг. Ӕмӕ куы схиза, уӕд та мын уыдзӕни тынг ӕхсызгон. Фӕлӕ мӕм диссаг уый кӕсы, мӕ ирон фӕндыр кӕй уарзы. Фӕндыр уӕлдай тынгдӕр. Хӕдзары фыддӕр афтӕ, йӕ фыддӕр афтӕ зӕгъы. Йе Мӕскуыйы куы уыдысты, уӕддӕр алы хатт дӕр афтӕ кодта: баба, баба уый, баба уый, ӕрмӕстдӕр мӕ музык, мӕ зарджытӕм, мӕ цӕгъдтытӕм хъуыста. О, мӕ уый тынг диссаг у. Гъер куыд уарзы ирон фӕндыр, нӕ? Йӕ фыд у гуырдзиаг. Тынг уарзы музыкӕ, тынг. Зӕгъ-ма, Алла, гъер уыцы уарзондзинад, нӕ кӕрӕдзи афтӕ кӕй уарзут, уый мӕнмӕ гӕсгӕ алы хатт дӕр фӕхъуыды кӕн, уӕддӕр фылдӕр хистӕрӕй хъуамӕ цӕуа, нӕ? О, гъер ӕз тынг бирӕ уарзын, куыд гъер фсӕрмы дӕр кӕнын ирон адӕмӕй, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъӕбул хъӕбул тынг адджын у. Адджындӕр Алчидӕр ӕй, алчидӕр ӕй базонӕт уыцы уарзт. О, тынг ӕй, махон дӕр ӕй тынг уарзы. Рауай, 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 рауай. Алла, цалынмӕ мах кӕстӕрмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цалынмӕ экскурситӕ кӕнӕ, уӕдмӕ ма фӕндыди мын базонын, абон бӕргӕ уазӕг ма нӕм куы уыдаид, нӕлгоймаг, зӕгъгӕ, канд нанайы бон нӕ, фӕлӕ ма дадайы бон дӕр у, нӕ? Ӕмӕ афтӕ ӕрымысыдыстӕм, ныртӕккӕ нӕ бон у скӕнын комкоммӕ баст Даураты Эдуардимӕ, алкӕмӕн дӕр зонгӕ, зынаргъ адӕймагмӕ. Цымӕ нӕлгоймаг та куыд хъуыды кӕны цоты цот, куыд сты уӕлдай зынаргъдӕр, уӕлдай ӕнӕзонын зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр? Мӕ афӕрсӕм, нӕ куыд зӕгъыс? Уый дӕр тынг хорз, уый тыххӕй мӕ зонын, ӕмӕ Эдуардӕн фӕзынди хъӕбулы хъӕбул. Мӕ йын раарфӕ кӕнӕм уый фӕдыл дӕр. Нӕ, Арсен, ныртӕккӕ бакӕсӕм, цымӕ нӕ бастдзинад куыд у. Эдуард, дӕ райсом хорз бӕрӕгбоны фӕдыл дын арфӕ кӕнӕм. Ӕвӕццӕгӕн мӕ уӕлдай зынаргъдӕр у Эдуардӕн ацы бӕрӕгбон. Ӕмӕ йӕ афӕрсӕм, нӕ цымӕ Гъер нӕлгоймаг та кӕстӕр уӕлдай лӕппуйы, ӕвӕццӕгӕн, уӕд цӕуыл хъуамӕ сахуыр кӕна дӕумӕ гӕсгӕ, стӕй цавӕр зонындзинӕдтӕ уарзондзинӕдтӕ, нӕ, уымӕ байхъусиккам. Мӕ кӕстӕртӕн дӕн дада. Ӕмӕ дзы кӕд дзы ис амонд, ой, амонд, ой, ныфс. Мӕнӕ адӕймаг сомбон кӕй хоны. Мӕ цалынмӕ кӕстӕр гыццыл у, иузыгӕй ӕнцондӕр у. Фӕлӕ иннӕрдыгӕй ныфс кӕй хонӕм, мӕнӕ, зӕгъӕм, мӕхи кӕстӕртӕн цы нӕ рауад, мӕ кӕстӕры кӕстӕртӕн кӕд афтӕ рауайд, ома мӕхи рӕдыдтӕ, нӕхи рӕдыдтӕ мах кӕмдӕр раст кӕнынмӕ хъавӕм, нӕ ног фӕлтӕр, нӕ хъӕбулы хъӕбултыл. Цард цард у, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мах фыццаджыдӕр ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын. Адӕймаг хъуамӕ ахуыр кӕна сывӕллоны мӕнӕ куы уа ӕмӕ цы цардмӕ рацӕуа, уыцы царды мидӕг хъуамӕ зона архайын. Уыцы царды мидӕг хъуамӕ ссара йӕ бынат. Фыццаджыдӕр йӕхӕдӕг пайда кӕм хӕсдзӕн, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, йӕхӕдӕг дӕр мӕнӕ бинонтӕ куы скӕна цалфӕндӕй, уӕд дӕр хъуамӕ кӕмӕндӕр амона, дӕтта цард, дӕтта ахуырад. Ӕмӕ фыццаджыдӕр ӕз афтӕ ӕмбарын, кӕстӕр ахуыр кӕнын хъӕуы ӕмӕ цӕттӕ кӕнын хъӕуы цармӕ, цардыл. Ома дзы цы пайда атонон, уый дӕр дзы ӕнӕпайда дзы вӕййы, фӕлӕ дзы мӕнӕ мӕхи фыццаджыдӕр адӕймаг йӕхи ссара, йӕхи бынат. Эдуард, уӕдӕ ӕппӕт дӕр зонӕм, хуымӕллӕгӕй кӕй дӕ, уый. Уӕдӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕ баба ӕмӕ дӕ нана дӕр дӕ цуры уыдысты. Цӕуыл дӕ ахуыр кодтой, ууыл ма мын бӕлвырддӕр радзур. Кӕстӕрӕн хъуамӕ амонӕг уа йӕ хистӕр чызгӕн мад, лӕппуйӕн йӕ фыд. Мӕнӕ дӕнцӕг кӕй хонӕм, хъуамӕ уа царды мидӕг дӕнцӕг. Ӕз мӕхӕдӕг хъӕуы мидӕг куы рантӕр-бантӕр кодтон, ӕмӕ-иу куы загътаиккой, нӕ хистӕртӕ цӕуыл ахуыр кӕныс, сывӕллоны. Хуымӕтӕг колхозон, хуымӕтӕг шофыр, хуымӕтӕг почтӕйы кусӕг. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ фарсмӕ цы цард уыди, уыцы цард нӕ ахуыр кодта. Дӕ кӕстӕрӕй дӕхӕдӕг цы нӕ кӕныс, дӕхӕдӕг цӕуыл нӕ хӕцыс, цы ӕгъдау нӕ хӕцыс, цасфӕнды куы дзурай ӕмӕ дӕхӕдӕг куы нӕ кӕнай, уӕд кӕстӕр ахуыр кӕндзӕн дӕ ныхӕстӕй нӕ, фӕлӕ фыццаджыдӕр скус уымӕй. Уый у сӕйраг. Бузныг, стыр бузныг дӕ бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕд. Арсен, мах дӕр нӕ уазӕгмӕ рахизӕм. Бӕргӕ нӕ чысыл саби дӕр куы фӕзынид та ногӕй нӕ студийы, фӕлӕ цы фехъуыстон, уый зоныс, Арсен? Зӕгъ ма мын ӕй мӕ басусӕг кӕн. Афтӕ ма зӕгъ, мӕ барӕй дзурын, фӕлӕ афтӕ фехъуыстон ӕмӕ кӕстӕр ортом дзырдта ӕмӕ дам мӕнӕ ацы лӕппуйӕ тӕрсгӕ кӕн. Ӕфсӕрмы кӕн, ӕфсӕрмы. Ӕфсӕрмы. Стӕй бамбӕрстон дӕу йӕм иунӕгӕй фӕнды амонын уый. О, мӕ-иу бауадз. Ома хорз. Уӕртӕ текстытӕм ӕркӕс. Хорз, хорз, ацӕудзынӕн. Ацӕуон. Куыд мӕ та стӕй дзурдзысты Алинӕ Налату. Цы нӕ вӕййы, уӕд та ма нӕ кӕстӕр ӕрбауади мӕ нӕ разы абадт. Ӕмӕ зӕгъ ма мын дӕ хорзӕхӕй, цалынмӕ мах афтӕ ныхӕстӕ кӕнӕм, кӕд ӕмӕ нӕм ӕрбауазӕг уаид, нӕ? Ӕмӕ Алла, зӕгъ ма мын, Хер, дӕу куыд фӕндид, афтӕ Арсен афарста, аивады фӕндагыл ацӕуа ӕви нӕ? Куыд дӕ фӕндыд? Мӕн афтӕ фӕндид, ӕмӕ о, сывӕллон уа амондджын ӕмӕ ӕнӕниз уӕд ӕмӕ амондӕй хайджын. Меня? Иди к папе скорее. Привет, Амелька, у тебя такое платье. Ерӕй бамбӕрстай, раст уыдтӕн, мӕнӕ Арсены арвыст. Стӕй та зӕгъдзӕн, ома ӕз барӕй дзурын, фӕлӕ уый барӕй нӕу. Зӕгъ ма мын, Алла, дӕ хорзӕхӕй, дӕумӕ гӕсгӕ йӕ ацы кӕстӕр фылдӕр дӕ хуызӕн у, йӕ миддунемӕ гӕсгӕ феныс ӕй, йӕхи куыд дары, уыцы хабӕрттӕ. Стӕй дын ӕхсызгон у, зӕгъӕм, дӕ хуызӕн кӕй у. Ӕхсызгон мын у, мӕ хуызӕн дӕр у, йӕ мады хуызӕн дӕр у, фыды хуызӕн дӕр у, фӕлӕ сывӕллон мӕнмӕ гӕсгӕ ивгӕ кӕны. Гъер абоны бон тынг зӕрдӕргъӕвст сывӕллон у, ирон аивад цӕмӕдӕр гӕсгӕ тынг бирӕ уарзы, куы ркӕфтытӕ кӕны ӕмӕ фӕндырӕй гыццыл фӕндыр ын йӕ фыд ын гыццыл фӕндыр балхӕдта ӕмӕ иуыл куы рцӕгътытӕ кӕны, уӕд вӕййы стыр диссаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ тагъд рӕстӕджы мӕнӕ иу гыццыл азтӕ рацӕуы мӕ Амелия уыдзӕн мӕнӕ ахӕм-иу нӕ уазӕг, мӕ иу кафгӕ дӕр кӕндзӕн, заргӕ дӕр кӕндзӕн. Абон нырма гыццыл у. Гыццыл у, гыццыл у. Алла, зӕгъ ма мын дӕ хорзӕхӕй ӕмӕ йӕ гаккитӕ дӕр куыд авӕрдта, уый, уый йӕ къаба дӕр акодта, бон алцӕмӕй дӕр цӕттӕ у Амелия. Зӕгъ ма, хер, дӕумӕ гӕсгӕ нана нӕ кӕстӕры кой ракӕнӕм, нӕ? Йӕ уды йын хъуамӕ цы фтауа, дӕумӕ куыд кӕсы, уӕлдайдӕр чызг, нӕ? Цы цӕуы хистӕрӕй кӕстӕрмӕ дӕумӕ гӕсгӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, сывӕллоны йӕ гыццыл ерынмӕ ахуыр кӕнын хъӕуы ӕфсарм, кад ӕмӕ радыл. Ӕмӕ хой куы уа сывӕллоны, сывӕллон рӕзы ӕмӕ хӕдзары цы уыны, уыдон фӕзмы. Афтӕ нӕу? Фӕзминаг хъуыддӕгтӕ бирӕ вӕййы ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ суа стыр чызг, адӕмы куыд уарза, адӕмӕн лӕггад куыд кӕна, бинонты куыд уарза, ӕмгӕртты куыд уарза ӕмӕ йӕ бабумӕ йӕ нанайы дӕр куыд уарза, йӕ дедуй дӕр куыд уарза. Уыдон дӕр ма ферох кӕна. Мӕн дӕр зӕгъын фӕнды ӕмӕ Ирыстоны адӕм фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕной ӕмӕ О, ӕмӕ дзы гыццыл хъӕбултӕ фылдӕрӕй-фылдӕр куыд уа, ӕмӕ алы хӕдзарӕй дӕр сывӕллоны кӕуын куыд цӕуа, мӕ зӕрдӕ зӕгъы Ирыстоны адӕмӕн. Хуыцау зӕгъы, дӕуӕн та нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй мӕнӕ ацы кӕстӕр рӕсугъдӕй хъомыл кӕна, йӕ нанайы къахдзӕфтыл афтӕ цӕуа, уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм хиза, мӕнӕ йӕ нана цавӕр къӕпхӕнтӕм схызт, уыцы къӕпхӕнтӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ аивады йӕ номыл хъусдзыстӕм ацы кӕстӕрӕн тынг уарзы. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр афтӕ у, цыма цыдӕр рауайдзӕнис, афтӕ мӕм кӕсы. Бузныг дын, стыр бузныг дӕ Стыр кӕстӕрӕн бузныг, дӕр. кӕй нӕ фӕхуыдтат, ӕмӕ мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕппӕт нанатӕм мӕ бабатӕн сӕ хъӕбулы хъӕбултӕ дзӕбӕхӕй куыд схъомыл уой. Аха, уӕдӕ. Алла, тынг ӕхсызгон ын у дӕ кӕстӕр кӕй ӕрбацыди. Кӕсгӕ дӕр мӕм нӕ кӕны, фсӕрмы мӕ кӕны, ӕвӕццӕгӕн, Арсены дӕр арвыстам, фӕлӕ райсомӕй мах хистӕртӕ тыххӕйты куы фӕкусӕм, уӕд мӕнӕ кӕстӕртӕй цы зӕгъӕм, нӕ, фӕлӕ махмӕ сырмӕг ныртӕккӕ фендзыстӕм, куыд фӕкафы, йӕхи куыд фӕдары. Нӕ, фенӕт ӕй нӕ телеуынадмӕ кӕстӕ, кӕд Арсен дӕр зынид. Алина, афтӕ дӕм кастис, ӕмӕ нӕ эфиры кӕрон иунӕгӕй уыдзынӕ? Цытӕ дзурыс, ӕнхъӕлмӕ дӕ дзы рауайдзӕнис. Ӕнхъӕлмӕ кастысты, Марсен, ныр та Амелия дӕр бады. Уый дӕр разы у, цӕмӕй дӕр бацай. На, Амелька. Амелия. Ӕртӕйы. Алина, уӕдӕ рахизӕм мӕ гӕсгӕ мӕ уарзондӕр рубрикӕтӕм иу. Иумӕ. Ӕмӕ ӕмӕ? Уый та у алы нӕ боны уынаффӕ. Нӕ эфиры ис ахӕм мадзал, ӕртӕккӕ хъуамӕ ацы чыргъӕдӕй сисай иу гӕххӕтт ӕмӕ йӕ хъуамӕ бакӕсай. Уый уыдзӕн абон нӕ боны уынаффӕ. Табӕфси. Дӕ хорзӕхӕй. Ӕмӕ кӕцы дзы сисон, мынӕй? Амелька. Рӕстӕгмӕ тагъд кӕн, цардӕй бафсӕд. Рӕстӕгмӕ тагъд кӕн, дӕ рӕстӕг ма уадз, ӕвӕццӕгӕн, размӕ цу ӕмӕ цардӕй бафсӕд. Бузныг, Хуыцауӕн бузныг алцӕй тыххӕй дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕх боны уынаффӕ у. О, тынг хорз. Науи, дӕ цардыл бады хӕцы боны уынаффӕ? Тынг хорз уынаффӕ у, тынг хорз. Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Бузныг дын алы абон кӕй саккаг кодтай нӕ равдыстмӕ. Бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕд иу хатт дӕр ма. Стыр бузныг дын. Мӕнӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй тагъд рӕстӕджы амонд куыд ссарат, хъӕбултӕ куыд фӕзына, стӕй уӕд хъӕбулты хъӕбулты кой кӕндзыстӕм. Бузныг, Алла, бузныг, дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Стыр бузныг. Мӕнӕ дӕ фыстӕгы куыд фысти, алкӕддӕр дын фадат куыд уа дӕ рӕстӕгӕй пайда кӕнын ӕмӕ царды цы хӕрздзинӕдтӕ уыдон иууылдӕр дӕ къухы куыд уой. Нӕ сӕумӕй равдысты кӕронбӕттӕн ӕрхӕццӕ. Куыд ӕрвылхатт, афтӕ та ныр дӕр нӕ фембӕлд ӕхсызгон уыд. Уӕ хистӕртӕн аргъ кӕныны тых уӕм кӕддӕриддӕр уӕд. Хӕс райсомтӕ уыл кӕнӕд. Ӕнхъӕлмӕ та кӕсдзыстӕм нӕ ног фембӕлдмӕ. Ӕнӕниз бонтӕ уыл кӕнӕд. Арсен, цом музыкалон номырмӕ байхъусӕм. Цом ма бакӕсӕм, цыма чи уа. Цыма чи уыдзӕн, на? О. Уӕздан фыдӕлты фӕндыры загъдмӕ бӕстӕ скалдта тӕмӕн. Тымбыл син хистӕрӕй кӕстӕрмӕ равзӕрди Нарты ӕхсӕн. Расимут хистӕртӕ, базарут кӕстӕртӕ, фидауы зарӕгӕй симд. Цардӕй бафсӕдӕт нӕ Иры рухс бӕстӕ алкӕд уӕд арвы риуирд. Хуры зӕлдаг тынтӕ зӕрдӕтӕн циндзинад райгӕ хӕссынц. Хӕсты хсӕн фӕсивӕд хистӕртӕн лӕугӕйӕ ӕмдзӕгъд кӕнынц. Расимут хистӕртӕ, базарут кӕстӕртӕ, фидауы зарӕгӕй симд. Цардӕй бафсӕдӕт нӕ Иры рухс бӕстӕ алкӕд уӕд арвы риуирд. Фӕндырмӕ базмӕлы зилахар, кӕй кӕны ӕфсӕрмхуыз каст. Эй, мардзӕ ирон, хӕрдӕг ныззар, симджытӕ рацарӕзтой хъазт. Расимут хистӕртӕ, базарут кӕстӕртӕ, фидауы зарӕгӕй симд. Цардӕй бафсӕдӕт нӕ Иры рухс бӕстӕ алкӕд уӕд арвы риуирд. Арфӕ симды уӕздандзинад, хӕзнаты хӕзнадӕр.